Investigasaun Corrida da Paz ne'ebé iha relasaun ho estátua Sri Simões, tempu badak sei mai vizita Timor-Leste. Atividade Corrida da Paz ne'ebé iha relasaun ho estátua Sri Simões ne'ebé kada tinan hala'o iha Timor-Leste. No tinan ne'e, sira sei mai fali iha loron 4 fulan Fevereiru ne'e, hodi hala'o atividade primeiru dia ba Tocha da Paz nian, hamutuk ho Prezidente Parlamentu, Primeiru-Ministru, Prezidente da Repúblika, inklui estudante sira no membru governu sira. Enkuantu iha loron 7 fulan Fevereiru tinan ne'e, sei iha atividade Corrida da Paz, por volta de kilómetru 5, ne'ebé sei hahú husi estátua Sri Simões, no sei la'o tuir rute ne'ebé maka komisaun prepara ona to'o Palásiu Governu oin. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus hato'o lia hirak ne'e, hafoin hala'o reuniaun ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, iha Parlamentu Nasionál, sesta-feira ne'e. Ba preparasaun vizita delegasaun Corrida da Paz ka Peace Run, ka iha relasaun ho estátua Sri Simões iha ne'e. Sira tinan-tinan sira mai vizita Timor, sira mai halo sira-nia atividade da paz, hamutuk ho líder sira, no mós hamutuk ho estudante sira, ho joven sira. I tinan ida-ne'e sira sei mai fali, iha dia 4, tersa-feira agora sira sei mai, iha dia 4 loraik sei atividade iha ne'e hamutuk ho Prezidente Parlamentu Nasionál, ho karik ho prezensa Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, no mós karik ho prezensa Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, hamutuk ho estudante sira, ho membrus do governu sira hotu, halo atividade primeiru dia ba Tocha da Paz ne'e. Atividade sira sei bá halo atividade kona-ba oinsá mak halo mensajen da paz hamutuk ho estudante sira iha munisípiu Likisá, iha eskola rua, no mós eskola lima iha munisípiu Dili, i estudante sira-ne'e sei pinta mensajen paz nian iha canvas, iha momentu dia 4 ne'e, estudante sira sei kaer be sira-nia banner ne'e, hodi la'o ho Tocha da Paz ne'e, sira sei la'o fó volta iha resintu ne'e, depois sei kontinua ho nafatin sira-nia vizita ba eskola sira, depois dia 7 sei iha Corrida da Paz, por volta de 5 quilómetros, nafatin hahú husi estátua Sri Chinmoy, sei la'o tuir rute ne'ebé maka deside tiha ona, i fila fali mai, finish iha à frente do Palácio do Governo. Governante ne'e sente kontente, tanba ho vizita ida-ne'e lori mensajen pás ba joven no estudante sira. Enkuantu membru delegasaun ne'ebé mai kuaze na'in 13, mai husi nasaun oioin, no halo atividade sosiál ida-ne'e hodi lori mensajen pás ba nasaun sira iha mundu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.